Кэлбит күн кэрэни кэпсээтин, үүммүт күн үтүөнү үксэттин, саҥа күн сырдыгынан, сылааһынан эрэ сыдьаайдын. Үтүө мааны сарсыарданан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо барытыгар сааскылыы, сайаҕас, итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Бүгүн муус устар 13 күнэ, суббота күн, өрөбүл күн онон бу үтүө сарсыарда студияҕа үлэлиибин саҕалыыбын ыытааччы Дая Барашкова барыгытыгар өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ буолун. Уһук Туҥ өрөөн-чөрөөн биэрин уонна бу өрөбүл сааскы сарсыардаҥ күнү үөрэ-көтө биһигинниин тэҥҥэ саҕалааҥ. Бүгүҥҥү биэриибитигэр буоларын да курдук бу нэдиэлэ устата тахсыбыт биир идэлээхтэрин бэлэмнээбит үрдээ үчүгэй үгүс үтүмэн кэрэ бэлиэ сонуннардаах сюжеттарын көрүөхпүт. Итиэннэ Далбар Хотун сурунаал быйыл төрүттэммитэ 30 сыла. Инньэ гынан Далбар Хотун сурунаал тула бүгүн эмиэ сэһэргэһиэхпит. Итиэннэ муус устар иккис өрөбүлүгэр Саха Республикатыгар уол оҕо күнэ бэлиэтэнэр. Бу күн 2017 сыллаахха олунньу 6 күнүгэр Саха Республикатын Ил Дарханын ыйааҕынан олохтоммута. Соруга дьиэ кэргэни, дьиэ кэргэн сыһыаннарын бөҕөргөтүү диэн. Онон эр бэртэри, уолаттары күн сарсын үүнүөхтээх бэлиэ күҥҥүтүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Уонна биэрип тусын салгыы барыбыт ол курдук дьэ хааспыт саамай кэрэ, сылаас күннэрэ тураллар. Бу хассыҥҥы уонна кэлэр күннэргэ хайдах халлаан туруоҕай, бу туһунан тускул анаарыытыттан билиэхпит. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр бастан туран Айыыһыт ийэ хотун сылынан уонна Айыыһыт хотун ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Былаҕачыаныйап сахаларга билгэ таҥаратын быһыытынан биллэр. Сахалар ордук итэҕэйэр таҥарабыт буолар. Бу кэлиҥҥи үс сылга хайдах эрэ сөп түбэһэр курдук. Уонна хайаан да күнү буолбакка, иннинээҕи, кэннинээҕи күннэри кэтээн көрдөххө, быйыл хайдах эрэ уулаах-хаардаах саас кэлээри турар диэн тойоннуубун. Былырыын балай да хаардаах уонна кэмигэр уулларан уу кэлбитэ, күөллэр туолбуттара, үрэхтэр сүрдүбүттэрэ. Сайын да курааннаабакка от үүнээйи үүммүтэ, өҥ-быйаҥ сайын ааспыта. От бөҕө оттоммута, сир аһа да үүммүтэ. Былырыын күммүт муҥутаан эстиитэ түмүктэнэн, кураан дьылларбыт сыыйа халбарыйан барыахтара. Быйыл кулун тутарга да, муус устарга да үргэлбит ыйы иһинэн киирэн ааста. Урукку сылларга ырааҕынан сылдьар этэ. Ити барыта өбүгэлэрбит этэллэринэн үчүгэй дьыл кэлэрин туоһута буолар. Билигин муус устар 13 күнүттэн 18 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Илин эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ 47-13 градус тымныы, күнүһүн 5-2 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ 7-6 градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус сылаас буолар. Аны киин улуустарга. Киин улуустарга эмиэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ 47-13 градус тымныы, күнүһүн 6-4 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 5-6 градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус сылаас буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга дьэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 19-18 градус тымныы, күнүһүн 8-4 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ түүҥҥэ өттүгэр 4-5 градус тымныы, күнүһүн 1-0 градус буолар. Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга дьэ үрдээх күүстээх тыал түһээри турар. Ол курдук понедельникка сөкүүндэ 12-13 миэтэрэлээх, оптуорунньукка 11 миэтэрэлээх, Онтон сиринэҕэ чэппиэргэ 12, 13 миэтэрэлээх күүстээх тыал түһээри турар. Аны соҕуруулуу архаалуустарга. Соҕуруулуу архаалуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 10 уонна 9 градус тымныы, күнүһүн 4 уонна 3 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 2, 3 градус тымныы, күнүһүн 1, 2 градус сылаас буолар. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр саамай тымныы буолар. Ол курдук Түүҥҥү түөрт субуотаҕа 9 градус тымныы күн, онтон өрөбүлгэ 27 градуска тиийэ тымныйар. Күнүскү өттүгэр 3-4 градус тымныы, онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 15-16 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус сылаас буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга димет бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 27-28 градус тымныы, күнүһүн 10-16 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 16-14 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус сылаас буолар. Аны Халыман дигер эҥэр улуустарга. Халыман дигер эҥэр улуустарга иман түүҥҥэ өттүгэр балайда тымныы. Ол курдук субуотары өгө түүҥҥэ өттүгэр 25-27 градус тымныы, күнүһүн 9-5 градус тымныы. Онтон кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 16-15 градус тымныы, күнүһүн 5-2 градус сылаас буолар. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар чото манна саас буолара хайаан тыалара куурар. Онон билигин бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 17-13 градус тымныы, күнүһүн 5 градус тымныы буолар. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 7-6 градус тымныы, күнүһүн 2-1 градус тымныы буолар. Уонна бу Арктика улуустарыгар балайдаҕаны элбэх тыалырар. Ол курдук холобура бу понедельниктан саҕалаан манна секунда 18 20 метрга тиийэр. Онтон среда чэппиэрдигине манна 19-16 метрга тиийэ күүстээх тыаллар түһэллэр. Аны күммүтүгэр боллаан улахан эстиилэр бу неделяҕа суохтар, онон үчүгэй неделя үүннэ, ол курдук холобура бу 13 чыгылаттан, 16 чыгыла субуотаттан чэппиэргэ дылы барыта 2 баллаах, 2 баллаах диэн киһиэхэ улахан охсуута суох. Онон дьэ бу саамай үчүгэй күннэргэ, сылаас күннэргэ барарга, кэлэргэ, күүлэйдииргэ саамай табыгастаах буолла. Уонна массыынанан айаннааччылар эмиэ сэрэнэ сылдьан сүрдээх үчүгэй күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Уол оҕокутун ох оҥорон уох онноор кыбыммыт, кыыс оҕокутун кыптыы оҥорон хаҥас хонноҕор кыбыммыт, көмүс ньээки уйан олохтооччу, таптал таҥарата, дьиэ кэргэн төрдө, айыыһыт ийэ хотун бэттэх көрөн мичиггин. Туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Үтүө сарсыарданан өссө төгүл күндү көрөөччүлэр, саҥа күн биэриигэ холбоннугут. Ол курдук таба кыстыгы хайдах туораан эрэрий диэн бу манна ыйытыгы билиэхпит. Хоту сир аҕыйах ахсааннаах норуоттарын, эбээннэр, сэбээн күөл ыстаадаларыгар биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата көрүөҕүн. Билигин табаһыттарга түбүктээх кэм чугаһыыр, тугуттар төрүүр кэмнэрэ. Бу хоту норуоттар үгэс буолбут дьарыктарын саамай бэлиэ түгэнэ. Төһө төрүөхтээх дьыл буоларыттан бүтүн үөр хаһаайыстыба ньики дьылҕата тымтыктанар. Бу кэм муус устар ортотуттан бэс ыйыгар диэри алҕанар. 5 ыстаадалаахпын хаһаайыстыбаҕа, проекттарга, субсидияларга бары бу специалистер үлэни ыытаммыт кытта хатыыбыт, табаһыттарбыт түөт эдэр табаһыттары дьиэлээтибит. Көс көһөйдөр дьиэлэри эми субсидияларгар кииссэммит эми 5 диэн эми ыстаадаларга биэртэлээн эрэбит. Тыһынча күһү 31 табалаах тохсус ыстаада биһиги тиийэр кэммитигэр табах саанын ааҕа сылдьаллар, тыһытын атыырын араараллар. Сылга иккитэ саас күһүн маннык ааҕаллар. Сааһын быһаҕынан хотон бэлиэтииллэр, онтон күһүнүн итии тимирдэн хитэллэр. Онон табаһыттар саамай үлэлэрэ күһүн буолар. Биир атыырга 20 тыһы баар, сылга иккитэ контролнай ааҕыы, араарыы, төрүөххэ бэлэмнээһин буолар. Кыралаан да буоллар сэбээҥҥэ табаларын ахсаана биллэр, ол да буоллар үп-харчы өттүгэр кыра ыктарыы баар. Табаһыт хамнаһа билигин муруотунан ааҕаларобут. Холобура бу 800 табалаах буоллаа кини муруот 4-2 тыһынча буолбута дии. 4-2 тыһынчаны илиитигэр ылар. Биһи табаһыппыт сөп. Онтон 800-тэн кыра табалаах буоллаҕына, ити билигин көрө олорор тыа хаһаайыстыбатын ставкатынан, ол аата бу 4-2-ттэн уже кытчаан барар. Потому что били хамнас ставка көрүллэр төбөҕө, таба төбөтүгэр. Ол иһин холобура бу биригээдэ холобура 500 табалаах буруллаҕына ити 500 табанан хамнаһын ыла олорор диэн. Ото ити мин бэйэм көрүүбүнэн хэп арыйда сыыһа курдук табаһыкка бу кырдьык ыараххан условияҕа, ыараххан бу айылҕаҕа таһырдьа үлэлиир ыараххан туохтарга сылдьар дьоҥҥо хамнас арыйда үрдүк буолуохтаах, достойный оҕус буолуохтаах. Кадр боппуруоһа эмиэ бу тыын боппуруос биһиэхэ турда. Бу холобура 5 ыстаадалаахпар 4 ыстаада бар тиийбэттэр. Холобура биир табаһыт хорох ыстаадаҕа 2 табаһыт тугар үлэлииһиддэр, хорох табаһыт 3 киһи норматыгар үлэлииһиддэр. Онон олох хаамай хорсун этэргэ дылы хоту дойду хорсуннара, олох бэриниилээх эдэр ыччаттар уонна ветераннар үлэлииһиддьаллар. Билигин табаны иитэргэ уонна табаны элбэтэргэ. Тохсус ыстаадаттыгар түөт бөрө буулуурун дьаатынан, хапхаанынан бултаһаатыыллар билиҥҥитэ кыалла илик. Бөрөлөр баллар. Билигин бу бүгүҥҥү күҥҥэ икки стадам диэн хоту стада бар. Мантан 200 километр курдук. Хирде хирге бир үөр бөрө кэлэн аймы хыджар. Аны туолаттар эти костюр матаннар, бейлер тохтой жат барганнар, капканнаннар эти булту хыджаллар. Ото хим бир үөр бөрө диэн үөр болар бөрө болар диэн. Элбэхтер була. Аны хим бир кэлэлли кэлэ тураллар. Энди булла даган арахсыбат. Аны олар кэллер даганы бири тутал бириген туппаттар элбэх туталлар аны. Тутан барандар. Тута тута баран иһэллэр. Аны себеттер, аны қалларан иһэллэр, аны тутасалар. Ити ити болар кэлии бөрөлөр диэн болалар. Местныйдар ботактар. Местный бир икки бейте бейтин кени бар болар. Эни үөр бөрө кэллер дагы уже бүт каян каян бар бара баралар. Элбэх усон бараннар. Аны олар билиңе жапы булар инфон диэн арыччы мөлтөгүс. Ити беребит таны яттыбыт таганы хим бир сен бараннар кобе котуламан баран калалар. Оннор чаннор бияка иккис кере бото бега сада бадай балалар эми бөрөлөр була. Аны ити сада хин табаатар бейлер кайылар, бултуллар, капканлылар, туактылар. Билиҥҥи кэм арыы чуумпу соҕус диэн этиэххэ сөп. Сайынын табалары бырдах уонна ыарыы сордуур. Куйааска табалар биир сиргэ эргийэ сылдьаллар, уулата уонна аһата үүрэргэ күһэллэҕин. Күнүһүн олус куйаас буолан, онтон түүнүн тымныйар. Бу кэмҥэ табалар элбэхтэ ыарытыйаллар. Халлаан уута туспа кыһалҕа, уо эмискэччи кэлэр, хайа өрүстэрэ уодаһыннаахтар. Табаһыттар кыһалҕалара итинэн эрэ бүппэт, сыл устата өрө мөхсө, куруук түбүгүрэ сылдьар дьылҕалаах дьон кыһалҕалара ахсыбакка олус бэриниилээхтик үлэлииллэр, дойдуларын олус таптыыллар. Дьулус Иванов, Иннокентий Кривошапкин, Кэбээйи улууһа, Сэбээн Күөл. Хайа баҕар киһиэхэ дойдутун аһа күндү, амтаннаах уонна туһалаах. Бүгүн биһиги Далган омук төрүт аһын кытта билсэбит. Биһи баланчиртан баһарахпыт. Баркы. Куорат дьонун балыга наһаа Атын да. үчүгэй диэбэппин. Атын да. Атын да бу. Олох курһук буолар эбитчи Света. Аре сүүрүнүдүнү буолла. Да, Бартына буола. астыгыт, буран дыгыт хотун сөп. Биһиги дихпин араһатанны кыамаппыт буола. Кыама плаха Марушкалах чайын урухпут. Үчүгэй. Күндэлэ бириге күндү көрөчүм. Соргу дугуй болохтун. Билигин кылгас угуйка тохтобул, ол кэннэ биэриибитин салгыахпыт, ханна дараатыман биһигинниин бииргэ буолуҥ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэриини көрө сэргии олороҕут. Баргытыгар үтүө мааны сарсыарданы баҕарабын, үүттээх чэйгитин куттун, бу сарсыарда ханна да ыксаабакка биһигинниин бииргэ буолуҥ. Ол курдук, Сахабыт сирэ талааннаах дьонунан олус баай. Биһиги биэриибитигэр сотору-сотору бу Сахабыт сирин араас эйгэтигэр айымньылаахтык үлэлии сылдьар дьону билиһиннэрэбит. Ол курдук, Аскалон Семенов Дьокуускай куоракка олорор Альберт Элляев диэн худуоһунньугу билиһиннэрэр. Онон кини бэлэмнээбит материалын салгыы көрүөҕүн. Киин куорат биир түөлбэтигэр бэрт сэдэх көстүүлээх тутуу турар. Интириэһиргээммит киирбиппит, үөрбүт-көппүт, мичилийбит киһи көрсө түстэ. Альберт Валерианович Элляев Саха сиригэр ааттаах-суоллаах худуоһунньук, Саха Республикатын култууратын туйгуна. Үс мэндиэмэннээх дьиэ түгүрүк эркиннэригэр хартыына мааныта, уруһуй күндүтэ. Альберт Валериановичтан уопсайа хас хартыынаны оҥордуҥ диэн ыйыппытыгар, дьиэбиттэн ууран саҕалаатахха куорат киинигэр тиийэрэ буолуо, диэн күлэ-үөрэ кэпсиир. Мин үрдээх түргэммин хэп. Оло омуннаах түргэммин тойдаххына знагым стрелец буоламмын олох моментально оҥоробун. Тойдах Осипа кэлэн баран олордор постановканы холобур натурщица олордо. Опять-таки уже почти бүтэр хэп. Ону валлаан этэр. Вы что, только начали, Альберт уже заканчивает. Диэн этээччи хэп. Афанасий Осипов курдук чулуу худуоһунньуктарга үөрэнэн бу эйгэҕэ чиҥ билиилээх, оҥоһуктарын болҕойон көрдөххө туспа буочар баара биллэр. Хас биирдии көстүү барыта ис хоһоонноох буолуохтаах диэн санаанан салайтарар. Аҥаардас хартыыналарынан муҥурдаммакка, дизайн өттүгэр үлэтэ үгүс, холобура Дорҕоон дойду айар бөлөх логотибын оҥорон турардаах. Бу манна бу икки дыди, бу үс кут, икки ийэ аҕа сомоҕолоһуута. Уонна бу кыра оҕолоохтор. Бу ситимнэһии бу. Уонна бу күн тугар фонугар. Күн, күммүт отто хаамай сүрүн туохпут. Ону, ону ол, конечно, биле туохтаан берер, компануйдан берер. Уонна Дорҕоон дойду дьон бу урунаннан туохтаан стилизациялаан оҥордум. Оҥорбуппут. Дорҕоон дойду диэн тобу. Барыта знактар эбит. Ити туохтар руна ааҕар уолаттар Кривошапкин ити сайыҥҥы уонна Федоров көрөндөр туохтаабыттар этэ, биһирээбит этилэр. Альберт Валерианович амарах аҕа эйэҕэс эһээ буолан үлэтин быыһыгар кэнчээрилэрин көрөр-истэр. Оҕолор үс мэндиэмэннээх мастарыскыайга киирэн сүүрэллэрин-көтөллөрүн быыһыгар саҥа хартыыналары тэҥҥэ айсаллар эбит. Постоянно кэлэннэр көмөлөһө дьаллара оҕолорум. Бу хаарын халлаанын кинилэр оҥорбуттар. Уонна бу манан манна көрөн өссө бадык сүбэлииллэр. Алгыс тематыгар билим үлэлиир Алгыс тематыгар. Алгыс холобур ыһыаҕы кытта ыһыах буоллаана алгыска туохтурба турунар буолабат. Отто алгыс туохха хатар диэтэххэ махталга хатар. Махтаныахтаах киһи. Постоянно хасыр турда махтаныахтаахын күҥҥэ, халгыҥҥа, сиргэр, дьоҥҥор, уоккар бартыгар махтана дьаат. Оччоҕуна төттөрү эниэхэ эмиэ энергия Бүгүн сарсыарда оҕо сааһыттан чугас доҕоро, Дорҕоон дойду айар киин салайааччыта Дьарааһын Павлов киирэн ыалдьыттаата. Икки айар куттаах доҕоттор кэпсээннэрэ дэлэй, Дьарааһын сотору кэминэн Дорҕоон дойдутун уон сылыгар анаммыт кэнсиэр буоларын иһитиннэрдэ. Киирбит үп дойдуну харыстыы сылдьар буойуттарбытыгар ананар буолан, бу кэнсиэр суолтата сүҥкэн эбит, диэн бүгүҥҥү дьоруойбут тус санаалаах. Көрүлүү сылдьыахтааҕар бу дьоммутугар көмөлөһөрбүт, оҕолорбутугар көмөлөһөрбүт ордук буоллаҕа диэн анаммыт олох. Ол миинин ыраллар холобур, пикниктии бардыбыт, хайыы этюдтуу бардыбыт, суох мин субботаҕа 13 чыһылаҕа 5 чааска концертка барам. Благотворительный концерт. Это благотворительный дэнэр буоллаҕа. Айар кут ситимэ саҥа саҕахтары арыйар. Худуоһунньук тарбаҕа хартыына ньуурун тыыннаан, олохпутугар, кэскилбитигэр өссө да бэртээхэй оҥоһуктары бэлэхтиэ турдаҕа. Аскалон Семенов, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Выбираешь дело всей жизни? Хочешь узнать, что по-настоящему востребовано и где в полной мере раскрыть свой потенциал? Всероссийская ярмарка трудоустройства. Построй планы на лучшую жизнь. Приходи, познакомься с работодателями лично и узнай, что нужно именно тебе. Самые востребованные профессии, самые высокие зарплаты, самые грандиозные перспективы. Твое будущее в твоих руках. Всероссийская ярмарка трудоустройства. Время возможностей. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон басқан диэн тыл суолтатын эһиги билэҕит дуо диэн ыйытыахпын баарабын. Дьэ туох диэн эбитий? Басқан диэн нууччалыы тылбаастаатахха лидер диэн буолар. Үөһээ Бүлүүлэр басқан диэн бэрт дьылабыай оонньуу тэрийбиттэр. Хм, үрдээх кырдьыгын тэлиһинэйди. Хата ол тэрээһиҥҥэ салайааччы, төрөппүт быһыытынан биһиги биир дэлээхпит Тускулаана Горохова Каблянова сылдьан сырдатыы оҥордо. Онон бэрт интэриэһинэй сюжеты салгыы көрүөҕүн, сэҥээриэҕин. Басқан күрэстэн итиистиҥ! Басқаннарга уруй! Тэрийээччилэргэ барҕа! Бу маннык өрө көтөҕүллүүлээхтик Басхан диэн республикатааҕы бас-көс эр дьону иитэн таһаарар күрэс Улуу Туймаада хочотугар икки күн устата тэрилиннэ. Басхан 2013 сыллаахха Үөһээ Бүлүү улууһун Харбалаах нэһилиэгэр тэн хаҕаламмыта. Туманна сыала хоруга диэн бу уолаттар уонна кыргыттар бииргэ үөрэнэллэр. Онно ол үөрэнэллэригэр уол кыргыттарга баһыйтаран хаалар. Ол иһин бу уол өй өттүнэн эмиэ сайдыахтаах, аҥарын иҥэрэр, кэпсиир-ипсиир буолуохтаах уонна салайар дьоҕурунга туһуламмыта. Оннуттан бу басхан элбэх социальнай проблеманы таарыйар диэхпитин баҕарабыт. Бу буоллаҕына туох даҕаны улахан коммерческий конкурс бырайыак буолбатах. Бу эппиппит курдук холобур хакабыт тыла хүтэн химилиэн эрэр диэҥҥэ инни улахан болҕомтону уурабыт. Төрөөбүт дойдуга сыһыаҥҥа патриотическайга отон патриотическай иитиигэ эмиэ улахан болҕомтону уурабыт. Уонна оттон бу хас биирдии кыттааччы удьуору тумун хүрдээҕин хасыһан манна кэлэн кыттара бу эмиэ төрөппүт кытары үлэ эмиэ хүрдээҕин манна барар. Дьылабыай оонньууга 13 улуустан 15 бастыҥ басхан уолаттар биэс түһүмэххэ холоннулар. Удьуор утумугар 13 түгэх көлүөнэлэригэр тиийэ билэллэрин һэргээтим. Өркөн өй көмөтүнэн көрөөччү да буола олорон элбэҕи биллим. Дойдубут бас-көс басханнарын халайыытын ыччаттар хайдах ылыналлара көһүннэ. Умсугутуулаах хоһоон кытта айылынна. Куолулаах мөккүөргэ чокуур кэлэн тойон сүбэ буолла. Быйыл Дьокуускайга бастакы ыытыллыыта, ол иһин буоллаҕына Туймаада хочотугар ыытыллан, бу хайда эрэ республиканы барытын көрдөрөр дии саныыбын. Аны иккиһинэн уолаттарбыт бэлимнэрэ таһыма олус үчүгэй. Бу бу оҥоһуу өй туһунан, проблематын туһунан кэпсэттилэр. Ол туһунан дьэ вопрос баҕа ыыттылар. Чопчу ханааларын этинэллэр уонна уһахалы үчүгэй баата ханааларын кэпсииллэр эбит. Бэлэмнэнэн кэлбиттэр диэн ону бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу манна биллэн турар учуутал иитээччи үлэтэ улахан оруоллааҕа буолуо. Уонна оҕолор бэйэлэрэ дьарыктаммыттар. Уонна билэр темалара быһылаах. Уолан дьоҥҥо туһуламмыт күрэстэн манна кынат анньар халааччылар кытары олус астыннылар. Мин санаабар бу биһиги төрөөбүт тылбыт саха тылһайдарыгар наһаа көдьүүстээх оонньуу. Манна биһиги уолаттарбыт олох сахалыы өйдөрүн-санааларын, тылларын-өстөрүн көрдөрөр түһүмэх түһүлгэлэрэ буолар. Оннуттан саха тыла сайдарыгар бу басхан оонньуу сүрдээх суолталаах уонна инникилээх диэн көрдүм. Хахалыы ханааларын хайа этэр ыччаттар этэр тыынар бэргэн тыллара Саха сирин сайыннарыа турдаҕа. Степанов Андрей Васильевичка Чурапчы улууһа. Яха басқан саҥа олус элбэҕи арыйда наада. Тойокка ити түһүмэхтэрин араадыкка хас бидди түһүмэххэ бардыгар туспа ылынан дьарыктаныхха наада. Ол курдук миэхэ хаамай оттон аңыны саҥаны биллим диэтэххэ үһүс түһүмэх ити дойду хаалааччылар иҥҥэ мин онно бэйэм турунаммын үлэлэһэммин олус элбэҕи биллим. Сүрүктээх басханга мен кыттаммын элбэҕи биллим диэххэ Саха СССР Саха СССР төрүттэммитигэр төрүттээччилэрин туһунан элбэҕи биллим, салайааччылар тустарынан биллим, уонна бэйэм тыл өс өттүнэ эмиэ улаханнык сайынным диэххэ. Мен элбэх киһини көрүстүм, элбэҕи биллим, умнулубат ыллым диэххэ сөп. Мин бу басқантан олус элбэх билсии таһынан өссө опыт бөҕөллүм. Дьону кытары алтыһарга, командаҕа үлэлииргэ бэйэм ханаабын өрө тутарга үөрэнним. Миэхэ бу басқан бэйэтэ олус элбэх хаҥа билиини, хаҥа билсиини, уонна бile бэйэни холунан көрүү, бэйэбин холунан көрөммүн олуһун диэн үөрдүм. Бу басқан тэрээччилэр махтанабын. Күрэххэ мин биллим диэн, саҥаны биллим диэн оттон наһаа элбэх уолаттары кытта билистим. Ото инникитин маннык билсэ көрсө сылдьар буоллахпыт диһин бир. Маннык үрдүк таһымнаахтык бу үөһээ бүлүүлэр үчүгэй баҕайытык организатордаан оҥорбуттарын мин махтаныам этэ дьиэ кэргэммэр, учууталларбар. Бүгүн мин бэйэм санааларбын олус үчүгэйдик этинним. Бастатан туран бэйэм учууталларбар, Кэбээйи улууһун ыччаттарыгар, басханы тэрийээччилэригэр уонна дьүүллүүр сүбэ махталбын тириэрдэбин. Бэйэм бу басхан күрэххэ мин иккиһин кыттабын. Былырыын эмиэ кытта сылдьыбытым, Амма улууһун чиһин көмүскээбитим. Бэйэм мин урукку оскуолабар нууччалыы класс көрөммүтүм. Ол иһин мин бу сахам историятын сүрдээҕин диэн элбэҕи биллим, көрдүм. Дьэ кырдьык мин санаабар уол оҕоҕо хахалыы хиэр майгыны үөрэтэр, угуйар эбит уонна бу уол оҕоҕо баар түмэр, халыйар туун дьоҕурун олус даҕаны хайыннарар эбит. Бастакы холонум буолар. Бу кыттан бараммын ынырыктык сэргээтим, интириэһиргээтим, саҥа билии бөҕө ыллым. Уонна олоххо көрүүм уларыйда диэхпин сөп. Элбэх түмүккэ кэллим. Онно өссө да элбэҕи билиэххэ көрүөххэ наадайын санаатым. Түмэр дьоҕурдаах бэйэтин кэнниттэн батыһыннарар бас-көс киһини ким диэн ааттыылларый? Басхан! Саҥа күҥҥэ анаан Дьокуускайтан Тускулана Горохова, Кабельянова. Көрсүөххэ диэри! Киһи буоллаҕына эпикалы маннык киркээн-киркээн иһиэхтээхэ. Ол эбэтэр баҕа санаатын толорон, тугу эрэ саҥаны ылсан, тугу эрэ үөрэтэн, ол эбэтэр буоллаҕына мас лабаата хайдах үүнэрий да? Ол курдук араас бэйэҕитин саҥаттан саҥаны арыйаҥҥыт, кырыһыбай мас буолан үүнэн тахсым диэхпин баарымын уонна баҕа санаатын ыһыктымаҥ уонна толорорго дьулуһуҥ. Тыа нэһилиэктэригэр дьон-сэргэ дьиэлэрин уоттарын тупсаҕайдык туттан, аныгы материалынан бүрүйэн, ис-тас өттүн сиэдэрдик оҥостон олороллоруттан ытык киһи эрэ үөрэр. Бүгүҥҥү биэриигэ Ытык Күөл олохтооҕо Феоктист Сысолятин оҕо сааһа ааспыт 5 сыллардааҕы дьон эргэ дьиэлэрин иккис тыыннаан, киһи эрэ үөрэ-көтө олоруох курдук көмүс ньээкэ уйатыгар кубулуппут. Сиһилии Тааттатааҕы биир дэлээхтэрбит билиһиннэрэллэр. Феоктист Екатерина Сысолятиннар бу дьиэни оҥостон киирбиттэрэ ыйтан орто. Феоктист Феоктистович түөрдэнтэн тахса сыл доруобуйа харыстабылыгар, чуолаан рентген лаборанынан үлэлээбитэ. Үлэни, общественнай олоҕу, спорду барытын тэҥҥэ дьүөрэлээтэххэ, кыайыылаах-хотуулаах буолар диэн санаатын үллэстэр. Тутуу эйгэтигэр аҕатыттан уһуйуллубут. Ол да иһин кини туппута барыта тып-тап, эриэ-дэхси. Уолаттара Феоктист Андрей, Василий, бырааттара Владимир көмөлөрүнэн эргэ дьиэ кылаатын уларытан, аҕыйах эмэҕирбит өһүөнү саҥардан, икки этээстээх дьиэни дьэндэтэн таһаарбыттар. Киин ититэр ситимҥэ холбообуттар, аны толору хааччыллыы киирэрэ хаалбыт. Хаһаайын билигин сыана үрдүү турар кэмигэр аҕыйах ороскуоту көрсөн, киһи кута-сүрэ тохтуур алаһа дьиэтин оҥостуохха сөп диэн санаатын үллэстэр. Онон күндү көрөөччүлэрбитин аныгы тылынан эттэххэ, рум-турга ыҥырабыт уонна биэрии бүтэһигэр кыра таабырыны таайыаххыт диэн эрэнэбит. Ханнык баа киһи туттарга эрдэттэн былааннанар дии. Ол курдук биһи эмиэ хахалыы стиль киириэхтээх диибит. Онон хаха дьоно бары даҕаны бурдук киириэххиттэн дорооболоһон уонна атаарар булахына тугу эрэ биэрэн ыытаҕын. Тэ бу хахалыы эмиэ оҥоһуктар хайаан даҕаны эмиэ ыалга баарын наада курдук. Уонна атын бу көрөргө курдук төрөөн улахан размердаах, онно киһи таххан олорор, хынньанар эрэ, киэһэтин иннэ хынньанар кырдьык туох үчүгэй аураны биэрэр. Былыргы диэтэн будук өһүөлэр булаа дии. Түөт өһүө баара. Онто икки кытын ылан быраан испитим. Уонна икки өттүгүн хаалларамма ол онно. Тан ити толкуйа диэн эмискэччи кэлбитэ. Балконнуохпун баҕарар этим, онно балкон, онно балкон, манна балкон, үс балкон оҥоруохтаахпын. Тоҕо диэххэ күн таххар, күн аттата уонна күн киирэр буолаа дии. Ону туһаайан инник туруохтаахтар диэн былааннаабытым. Бу холобура кирилиэһим. Бу кирилиэс оҥоһуута эмиэ кыра оҕус уустуктардаах этэ. Тоҕо диэххэ бу чорооҥҥо таххарга прямо кыайан таххыбаккын. Инньэ гынан кинини иҥнэри оҥороон. Иҥнэри. Ол иһин манна кыраадыһар ааһанайдаан олоруйар дьэ ол ону уонна бу пиэстээх дьиҥнээх халыҥ сүрбэлээх тиит мас. Туох баайаһаны уйар, ыйааһына да ыарахан, но хатаан оҥордоххуна барыта урун онно түһүөхтээх. Хаахыматтар ойуулара билигин бары маҕаһыынтан хотуобайалан олордоллор. Оттон биһиги затратата суох тыаҕа таҕыстыбыт, мас киллэрдим, кыстым, туруордум, сиэрдийэтин эмиэ тыаттан туох да ороскуота суох бэйэн оҥорбутум. Зато көрөргө үчүгэй. Ону хаахмат диэн хаахматы бэйэм сөбүлүүбүн. Дьэ бу чыраан үрдүө турабыт. Онон бу кыталыктарбын көрөн, сэттэ кыталык арааһынай балаһыанньаҕа көтөн иһэллэрэ. Көннөрү уруйбатах бу. Бу выжигание. Трафарет оҥорон баран тимир лиискэ трафарет оҥоронно. Уотунан хиэтээн. Ол иһин инник уһуннук үйэлээхтик хааларда. Ама бу харысхаллар ити эмиэ уолум Баася уруһуйдаабыта. Ону киһи манна кырдьык кынньанар, манна олордохуна. Бу ортотугар таастаах. Өссө манна балык ыйын ыытыахтаатым уулаан хаардаан. Өссө бутун киһи уттан эрэ кутталлаах бу. Атааллама бу. Төһө баҕар маны тураҕын. Маннык тааһа отон көрөргөн тириһинэй, уонна бу бата тулата сиэркилэ иннигинэн отражениеты. Аны манна уоттаах бээтиэр ойоҕоһугар. А бу иккис этээскэ кыыһым хоһо бэйэтэ дьиэ курдук туспа государство. Манна аана аһаллар, хабыллар. Хабан бистэҕинэ бэйэтэ бу туспа дьиэ курдук. Уонна бу оҕолорум мустаҕына бу манна кэлэннэр бары бу түгэх эрэ көрүдүөрүнэн кэлэн мааҥҥын бу манна манна балконнаахтар. Онно тахан сынньаналлар, киирэллэр, манна олорон кэпсэтэллэр. Аныгылыы бу двойной мост. Манна олорон бу оҕолор кэпсэтэллэригэр үчүгэй буоллун диэммин ити толкуйдаан оҥорбуппут. Бу өттөр эмиэ болкуннаах. Бу манан көрөргө курдук ол парка барыта көстөр. Ол хыбаайата түспүттэрэ, онно дворец сыйын булуохтаах. Манан бу кыыс аллараттан быһалыы диэтиэр быһа киириэн да сөп, анараанан да сылдьыан сөп. Бу баһаарынай өттүнэн эмиэ наадалаах. Аан элбэҕэ уонна кирилиэс, аллара түһэр кирилиэс хайан да наада. Оҕолоро кыра оҕус боппуруос биэрэбин. Ону маны тутууга сыһыаннаах дьон элбэхтэр, олор иһин быһаараллара буолуо. Сорох билбэт бу стойка турар дии. Обычно манна атахтаах булуохтаах. Онон мин атаҕа суох. Ханан тугу туттарбытын булуой. Манна ыйааһын баа түһэн турар, бу хамсаабакка турар. Бу таһырдьаттан көрдөххө туох да быган турара суох. Истиэнэ нааттан көрдөххө туох да эмиэ суох, панера эрэ баар. Оччоҕо бу хайдах турарый? Таайын, таайбыт дьонтон миигин билэ булахнаан эрийээрин таайдыбыт диэн. Билигин сааспыт кэлэн ириэрэр, онтон эмиэ тоҥорор, онон булаан хаамарга сүрдээх халтархай. Онтон Дьокуускай куорат олохтоохторо, ыалдьыттара халтараантан бу хайдах бэйэлэрин харыстаналлар эбитий? Манна дьон санаатын салгыы истиэҕин. Бу халтараан баҕа буола таһырдьа ону хайдах харыстаныахха сөбүй? Онтон үчүгэй атахтаҕынан ылланыйын да. Оннотон суолгутун көрүнүн, ыччаттар тахсаҥыт хаары ыраастаат. Кураанах сири көрөн хаамар буоллахпыт. Таарыйын да светофору көрөн уонна туорааһыҥҥа. Үчүгэй атахтаҥаһын кэтэх наада. Ажо хаамыхха наада диһаныбын ыксаабакка онна атаххын көрө сылдьан. Тарибакка сырыттыннар, оннук маннык эчэйбэккэ. Эппикэ халтарыйбат туһугар халтарыйбат. Наада дииллэрин курдук. Ол кирдикэринэ хырдьахтарынан, особенно кырдьаҕас эҥин дьоннор оҕолор даҕаны эрэхтээх буолуохтарына. Бу халтараан кэмигэр бастатан туран суолгутун көрө сылдьан, онна атах таҥаскытын эмиэ көрүнэн хаамын. Юна стадион чэпчэки атлетикаҕа манеһыгар дьоро күн буолла. Спорт сахалыы көрүҥнэрин сайыннарыыга манайга хардыылар оҥорбут, маастар нуормаларын киллэртээбит, наукаҕа тиспит, күүскэ пропагандалаан аан дойду киэҥ эйгэтигэр таһаарбыт, таһаарары ситиспит. Валерий Пантелеймонович Кочнев кэриэгэр атах оонньуутун турнира ыытылынна. Манна биир идэлээҕин Баһылай Посельскай сырытта, салгыы көрүөҕүн. Университет Юность стадионун чэпчэки атлетика манеһыгар дьоро күн буолла. Спорт сахалыы көрүҥнэрин сайыннарыыга маннайга хардыылары оҥорбут, маастар нуормаларын киллэртээбит, наукаҕа тиспит, күүскэ пропагандалаан аан дойду киэҥ эйгэтигэр таһаарар иһитиспит педагогическай наука доктора, профессор, Россия уонна Саха Республикатын физическэй культура уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ, тренерэ Валерий Пантелеймонович Кошнев кэриэһигэр ата оонньуутун турнира Саха сирин күүстээх ата оонньооччуларын түмтэ. Человеком, который создал вот такую науку о национальных видах спорта, когда мы в 2001 году по инициативе Сахада Спорт создали отдельную кафедру по национальным видам спорта, которую он возглавил. И в результате этого у нас очень много остепененных людей, которые действительно на основе национальных видов спорта делают свою уже научную карьеру. Созданный им музей спорта, который пропагандирует высокие идеалы спорта. И я думаю, что спорт – это огромная часть жизни многих людей. И очень рады тому, что вот сегодня мы видим очень красивых мужчин, красивых девушек, да, и Валерий Пантелеймонович, конечно, был бы доволен, потому что в этом я вижу результат его труда. Валерий Пантелеймонович Кошнев күнү-дьылы мүччү туппакка спорт национальнай көрүҥнэрин сайдыыларыгар кэмигэр суолта биэрэн, бүгүҥҥү аныгы үйэ ыччаттара илии-атах оонньууларынан утумнаахтык дьарыктаналлар. Былыргы төрүттэрбит бэлэхтээн хаалларбыт илии-атах оонньууларыгар хапсаҕай мас тардыһыыта, кылыы, саҥа куоба оонньууларыгар өтөр-наар ылыллыбатах үрдүк кирбиилэри ылаттыыллар, сөҕүүнү-махтайыыны үөскэтэллэр. Быйылгы турнир эксперимент быһыытынан ураты быраабыланан ыытылынна. Спортсмен тирэммит эриттэн ааҕабыт. Заступ, заступ диэн конечно контрольный бар. Ол гаман заступ линиятыгар тиийбэккэ холобур 5 сантиметр тиийбэккэ ыстаннаҕына, ол 5 сантиметр киниэхэ ааҕыллар. Ол ыстаммыт сириттэн ааҕааһын буолар. Ол иһин буоллаҕына чистый результаттарын көрдөрөллөр спортсменнар. Онон таби кыратык долгуйалар быһыылаах, ол гынан баран үрдээх интэриэһинэй саҥа сүүрээни холуораан ойдуу киирээри турар биһиэхэ эмиэ бэйэбитигэр атах оонньуулар апробация диэн мен бар эмиэ үрдээх кэрэхсэбиллээх диэнибин. Ата оонньуутугар күрэхтэһээччилэр ойоллоругар туостар икки ардыларын уларытан ыраатыннаран иһэллэр. Ини гынан ыраах-ыраах тэлгэтиллэн ууруллубут туостары кэрэтэннэр кылыыһыттар көдөрүүлэрэ да үрдүк буолла. Сэттэлии ойууларга Горнай аатыттан кыттар Чурапчы маастара Кай Адамов кылыыга 30 метрэ 39 сантиметры, ыстаҥаҕа 30 метрэ 4 сантиметры түһүтэлээн бастаталаата. Ити көрүҥнэргэ Мэҥэ Хаҥаластан Игорь Скрябин, Сергей Захаров, Уус Алдантан Ньургун Сокольников иккис-үһүс буолуталаатылар. Тааттаттан куобах рекордсмена Андрей Васильев сөбүлүү көрүҥэр бу даһырыыга бастаата. 26 метр 9 сантиметр куобахтан чемпионнээтэ. Куобахха иккис миэстэни Кэбээйи дэгиттэр маастара Яков Дмитриев, үһүс миэстэни Кай Адамов ылаттаатылар. Үс көрүҥ түмүгүнэн троеборьеҕа Кай Адамов 85 метрэ 87 сантиметр көрдөрүүлээх абсолютнай чемпионунан буолла. Мэҥэ Хаҥаластан Сергей Захаров иккис, Уус Алдантан Ньургун Сокольников үһүс бастыҥ көрдөрүүлэннилэр. Сахабыт сиригэр ата оонньуута сайдар кэскилэ улахан. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин кылгас угуйукка тохтобул, ханна да ыраатыман, биһигинниин бииргэ буолуҥ. Сандал сааһа көрсө Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа күрэхтэри биллэрэр. Ол курдук, оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго анаан хоһооннор, биһик ырыаларыгар уонна музыкальнай клиптарга күрэхтэр. Сааһыттан тутулуга суох ким баҕарар кыттыан сөп. Күрэхтэр балаһыанньаларын НВК Саха сайтыгар киирэн сиһилии билсиҥ. Саас кэлэн, кырдьык даҕаны билигин таһырдьа сылдьарга саамай астык, сылаас күннэр, онон элбэхтэ таһырдьа сылдьыҥ, сибиэһэй салгынан тыыныҥ, айылҕаҕа тахсын. Онутан эккитин-сииҥҥитин чэбдигирдэр туһугар дьулуһуҥ диэн ыҥырабын. Онтон Дьокуускай куоракка паарка үлэтин номнуо саҕалаан эрэр. Паарка үлэтин хамнаһын Юрий Игнатьев билистэ. Күн уһаан, хаар ууллан, сандал саас кэлбитинэн дьон-сэргэ үгүстүк салгыҥҥа сылдьар, айылҕаҕа дьулуһар. Оттон киин куорат олохтоохторо кыһыннары-сайыннары Дьокуускай пааркатыгар сөбүлээн дьаарбайаллар. Билигин сынньалаҥ пааркатыгар сааскы үлэ-хамнас түгэнэ. Манна сарсыардаттан араас техника үлэлиир, паарканы ыраастааһыҥҥа, тупсарарга үгүс киһи түбүгүрэр. Билигин сорох аттракционнар хайыы-үйэ үлэлээн эрэллэр. Бэрт сотору кэминэн аһыыр сирдэр, оонньуур, аралдьытар миэстэлэр эмиэ толору үлэлэрин саҕалыахтара. Кэлэн иһэр Азия оҕолорун оонньууларыгар бэлэмнэнэ сылдьабыт. Манна паркабыт көрөргө курдук асфальтовое полотно демонтажтаммыта. Быйылгы үлэлэргэ бу именно асфальтирование киирэр, входной группа ити бу киирии аркабыт оҥоһуллуохтаах. Опоралар уларыйыахтаахтар, освещение опоралара үрдээх улахан үлэлэр барыахтаахтар. Паарка салалтата өрөмүөн үлэтин күүһүрдэр соруктаах. Быйылгы Азия оҕолоругар кэлэр араас дойду оҕолоро, ону тэҥэ ыалдьыттар Дьокуускай пааркатын сэргииллэригэр, сэҥээрэллэригэр болҕомто уураллар. Уопсайынан бу куораппыт мастер-планыгар бу именно парка эмиэ киирэн турар. Манна бу чугас кэмҥэ элбэх уларыйыылар барыахтара. Пока кэпсэтиилэр бара тураллар. Ол иһин уже утвердись буоллаҕына, куоракка биллэриэхпит. Дьокуускай куорат олохтоохторугар халлаан сылыйбытын кэнниттэн сынньалаҥ көстүүтүгэр сибиэһэй салгын бэрт талыы буолуоҕа. Юрий Игнатьев, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Биэрибит устун салгыы баран иһэбит, ол курдук билигин тоҕус томтордоох Чурапчы улууһуттан үрдээх үчүгэй сюжеты көрүөхпүт. Ол курдук муус устар 6-7 күннэригэр Афанасий Кирикович Софронов аатынан спортивнай комплекска Чурапчы нэһилиэгин баһылыгын бириһигэр аан бастакы волейболга республикатааҕы аһаҕас турнир ыытылынна. Күрэх хайдах барбытын биһиги биир дэлээхтэрбит сырдаталлар. Манна отуттарыттан үөһэ саастаах дьахталларга 5, 35-тэриттэн үөһэ саастаах эр дьоҥҥо алта хамаанда кытынна. Икки күннээх күүрээннээх күрэх түмүгэр дьахталларга Хаҥалас улууһун хамаандата бастакы миэстэни ылары ситистэ. Иккис уонна үһүс миэстэни Дьокуускай куораттан кэлбит Рик уонна Фортуна хамаандалар ыллылар. Оттон эр дьоҥҥо Тулагы Хаҥалас хамаандата кимиэхэ да иннин биэрбэтэ. Иккис Фаворит Строй, үһүскэ Туймаада МЧС хамаандалар таҕыстылар. Бу састааппытын буллаҕына биһиги уже рукаттан анньыыбыт диэххэ наада. Тоҕо диэтэргин бары табаарыстыыларбыт Толуга Хаҥалас диэн наар бииргэ маннык элбэх күрэхтэһиилэри кэрбииппит. Хаҥаласка да анньаабыппыт, Толугуйа да анньа, куораттарга да анньыы сылдьыбыппыт. Ата бу 35-тэн үөһээ күрэхтэһии дьиҥинэн наһаа үчүгэй күрэхтэһии буолар. Уонна бу маннык Чурапчы курдук үчүгэй көрсүүлээх нэһилиэккэ куораттаспатахпыт ыраатта даҕаны уонна маннык үчүгэй баатык көрсөннөр, аһатаннар-сиэтэннэр диэбит курдук бу маннык бэһиэлэй тыҥааһыннаах киирсиилэри онтон бэлэхтээтибит диэххэ наада. Маны тэҥэ бастыҥ оонньооччуларга барыта биэс анал номинациялары туттардылар. Инникитин даҕаны маннык турнирдары нэһилиэк баһылыга салгыыр былааннаах. Бу турниры биһиги сыллата ыытыахпытын баҕарабыт. Тоҕо диэтэххэ, биһиэхэ бу волейбол оонньуута Чурапчы нэһилиэгэ республикаҕа инники күөҥҥэ сылдьар. Бу билигин оонньуу сылдьар уолаттар уонча сыл анараа өттүтүгэр ити аан бастаан Чурапчы оройуонун бастакы миэстэҕэ таһаарбыт уолаттар сылдьаллар. Онуттан биһиги баҕарыахпыт этэ тренербитигэр Альберт Павловичка да үчүгэй үлэни-хамнаһы, кини билигин командата бу туохха эдэр эдэр командата өссө даҕаны перспективэлээх да. Оннуттан волейбол оонньуута сүрдээх үчүгэй, кыраһыбай. Манныттан бары көрүҥ, сэргээн уонна волейболунан дьарыктанан. Күрэх биир бэлиэ түгэнинэн улуус баһылыга Степан Саргыдаев бэйэтинэн Чурапчы хамаандатын хапытаанынан буолан волейбол күрэҕигэр кыттыбыта буолар. Онон эдэр ыччакка спорду көҕүлээһиҥҥэ үтүө холобур буолла. Яна Седалищева, Анна Семенова, Саҥа күн, Чурапчы. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр эһиги саамай эрдэһит сарсыардааҥҥы саҥа күн биэрии субуотатааҥы таһаарытыгар холбоннугут студия үлэлии олоробун ытааччы Дайа Барашкова. Уонна бу үтүө сарсыарда ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол курдук быйыл Далбар Хотун сурунаал төрүттэммитэ номнуо 30 сылын бэлиэтиир. Маныханаан бу Далбар сурунаал тула баһасыарда кэпсэтэбит. Онон биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Далбар Хотун сурунаал сүрүн эрэдээктэрэ Айталина Никифорова. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Айталина Константиновна дьэ бу бэлиэ сылгытынан бастан туран итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Махтал. Далбар Хотун сурунаал төрүттэммитэ номнуо 30 сылгыт. Дьэ бу ыһылар тухарыттан эрэдээксийэ үлэтин хамнаһын туһунан кылгастык билиһиннэрин ааһыах, билиҥҥи туругунан төһө киһи үлэлиирий, онуттан эһиги бу бэчээт эрэ быһыытынан буолбаккаҕыт өссө цифровой эйгэҕэ эмиэ бааргыт. Оннук. Өссө төгүл махтанабын эҕэрдэҕэр. Биһиэхэ Далбар Хотун сурунаал 1994 сыллаахха бастаан тэриллибитэ. Бастакы редакторынан буолбута, үлэлээбитэ. Бу төрүттээбит киһи болар буоллаҕа журналы. Наталья Ивановна Харлампьева. Оччолорго кини Саха сирэ хаһыакка Баһылай Баһылович Кириллины главный редактор холбуйан олорор этэ. Онтон оччолорго холобура мин эмиэ Саха сирэ хаһыакка үлэлии сылдьыбытым, отдел редакторынан. Онон буоллаҕына бу журнал холобур атаҕа турарыгар, тахсарыгар бары күүс-көмө буолбуппут Саха сирэ хаһыат журналистара. Вот, онтон буллаана туох дии, бу 30 сылбыт кыдьыктаҕынан наһаа түргэнник күлүм гынан ааһан хаалла. Онон хаамай ата хүрүнэ диэн бу уонна үчүгэйэ буоллаҕа дии, үтүөтэ. Далбар хотун холобур саха ыалыгар бастыҥ сүбэһиттэн ааттыыбыт. Саха ыалын олоҕун бүтүннүү хабар, эйгэтин бүтүннүү хабар диэн. Онон биллэрин курдук журнал дьахталларга аналлаах диэн даҕаны культурологическай уонна общественно-политическай журнал буолар. Иннигинэн буоллаҕына манна араас тема барыта хабыллар диэн эппитим курдук. Холобура культура буоллун, итэҕэл темата буоллун, оҕону иитии боппуруоһа, уйулҕа, бастыҥ ыалларбыт биллэн турар да, аны араас дьоруойдар бааллар, ол иһигэр эр дьоннор эмиэ сырдатабыт. Тойон сэргэ диэн эмиэ анал рубрикалаахпыт. Тойотаххына ыал оттон аҕата суох буолбат буоллаҕа дии, аҕаттан тутуллан турар диэн эмиэ. Вот, онон буллаан туох дии, биһи редакциябытыгар аҕыйах киһи үлэлиир, баара оҕото биэс киһи биэспит. Билигин билиҥҥи туругунан этэбин, онто холобур туох диэн. Биһиэхэ киэн туттааттыбыт народный хүрээччи Корсуннаах Елена Слепцова үлэлиир. Кини буоллаҕына тематын хабаана мен хаһүрдээх киэҥ архивка олоҕуран, араас устуоруйаҕа олоҕуран үрдээх үчүгэй интэриэһинэй материаллары таһаарар. Уонна итэҕэл төрдө диэн эмиэ рубриканы эмиэ кини ыытар. Ол курдук билиҥҥитэ уонна үлэлээбитэ ырааппыт киһибин ааттахпыннаата Юлия Пестрякова, эппиэт секретарь. Оны эппиэт секретарь уонна бэйэтэ журналист быһыытынан суруйар, уонна өссө хаартыскаҕа түһэрэр. Уонна Венера Охлопкова диэн эдэр журналист үлэлиир. Эдэр диэбит даҕаныттан бу журналга үлээбит алта сылыгар барда. Эмиэ үрдээх интэриэһинэй баайтык, оннуттан бэриниилээхтик, үчүгэйдик үлэлии сылдьар кыргыттар. Онтон онно Сардаана Кузьмина үлэлээн эрэр биһиэхэ. Сардаана Кузьмина диэн Саха сирэ хаһыакка уһуннук үлэлээбит суруналыыс. Инньэ гынан бары этэргэ дылы опыттаах, опыттаах суруналыыстар үлэлииллэр. Вот, уоннаттан туох диэхпин Үгүс конкурстары уонна тэрийэн ыытаҕыт Ити Далбар Хотун конкурска киириэх. Ата ти бу Далбар Хотун күрэс тибит сахалы ди күрэспит боллаана буолбута 14 төгүлүн быйыл хөп. Ол ата боллаана үгэс буолбут күрэс конкурс онтон боллаан туох ти биллэн турар бу хуолтата наһаа дириҥ онон ол иһин боллаҕына дьон-сэргэ үрдээҕин сэҥээрбит күрэһэ буолар. Манна буоллаҕына туох дии улуустарга далбар хотун буолбут бастыҥ ийэлэр, элбэх оҕолоох ийэлэр, кэтэх хаһаайыстыбалаах буолуохтаахтар диэн, эбэтэр баһаанай хаһаайыстыбалаах буолуохтаахтар. Уонна оттон биллэн турар бэйэлэрэ уопсастыбаннай үлэнэн эмиэ дьарыктанар, көхтөөх, олохтоох ийэлэр уонна оҕолоро ситиһиилээх буолуохтаахтар диэн балаһыанньа эмиэ оҥорулла сылдьар. Быйыл буоллаҕына дьэ бу бу этибин эманы көрөммүн павильону муус устар онус күнүгэр манна буолбута күрэхтэһиибит. Тоойутэххинэ быйылгы күрэспит уратыта диэн бу НВК саханы кытта холбоһуктаах барыл буолбута. Ол онон боллаан биһи үрдээх улахан махталбытын тиэрдэх тустаахпыт НВК саха салайааччыларыгар. Тоойутэххинэ бу дьиэ кэргэн сылынан, оҕо аймах сылынан диэн, уоннаттан бу журнал 30 сылынан бииргэ барыл токуйдуохха диэн бараммыт күрэспитин манна тиэйдибит. Ол курдук бу Хахайран олохтоохторо Далбар Хотуҥҥа кытта сылдьар биһиги бастыҥ ийэлэрбит тустарынан биэриини сериал оннугар киэһэ аайы тоҕустан көрөллөр. Хайыһаах сэттэ, ой алта быһыла, алта таҕыста, өссө үс Далбар Хотун өстөхтөөх. Иннигинэн буоллаан анан туран мин махтаным этэ режиссерга Антонина Афанасьевна Новгородоваҕа, НВК саха опыттаах режиссерыгар. Кини буоллаҕына бу олунньу ыйтан саҕалаан, дьэ бу далбар хотуттарбыт дьиэлэригэр, алаһа дьиэлэригэр тиийэн, хаһайыстыбаларын көрөн-истэн, наһаа бэйэтэ киинэ курдук уһулла дии. Дьэ үчүгэй стуулары оҥоро сылдьар. Онон буоллаҕына били анан хаамай үтүөтэ диэн көрдөххө хас биирдии далбар хотун холобура уратылаах пайлар, атын баҕайылар, атын байгэлээхтэр. Онон буолла ми ханаабар дьоннор ону көрөллөр. Оны эргиллэр. Дьэ, наһаа үчүгэй отон онутун муус устар 17 күнүгэр диэри куоластааһын ити барыа диэбиппит марын кэпсэтэн ааспыппыт. Аха ол Анатон билигин куоластааһын буола турар. Биһиги телеграм-каналбытыгар Далбар диэҥҥэ киириэххэ далбар.ру сайтпыт оннотон телеграмҥа баарбыт. Онно киирэҥгит баһаалыста бэйэҕит сөбүлүү көрбүт Далбар хотуҥҥутугар куоластааҥ, дибилин куоластааһын барахан турар. Муус устар уһэнтэ күнүгэр диэри буолуох куоластааһын. Сөп, үчүгэй онуттан чэпчэтиилээх урутуга киириэххэ. Далбар хотуну билигин чэпчэтиилээх сурутар кыахтанныбыт. Билигин буоллаҕына дьэ чэпчэтиилээх урутуу декадата буола турар. 10 күн барыаҕа баара уһуоҕа. Муус устар 18 күнүгэр диэри дьэ эһиги чэпчэтиилээх урутууну мин урутуҥ диибин. Тоойутэххинэ тэбин өссө төгүл улуустарга туһайабын. Ким элбэх урутуулаахха биһиги холобур тиийэммит далбар хотун күннэрин ыытыахпыт. Уонна ол улуустар бастыҥ ийэлэрин сырдатыахпыт, бастыҥ алларын сырдатыахпыт. Туох диэн билигин этим этэ журнал уларыйбыта тас көрүҥэ. Тас көрүҥэ диэн буолуо били оҥоһуута уларыйбыта һэп. Урут буоллаҕына 36 страницаны таххарыйып буоллаҕына билигин 100 страницаны тахсар, халыҥаан турар. Иннигинэн буоллаҕына били хабар темата үрдээх улахан. Мин этим этэ аҕарган тириһинэй диэммин. Этилина Константиновна бу тиһа сыдакелин дьытаабыккар махтал буолуохтун, онтон оннуттан бу дьахтар киһи аймах кэрэ эйгэтин бары өттүттэн хабар, киэн далаһаннаах түкүлэлиир, бары эйгэнэн бу цифровой да эйгэҕэ баар журнал үлэтэ өссө даҕаны кэҥээн, сайдан истин, оннуттан үгүс ааҕааччылар махталларын, тапталларын ыла туруохтун. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, онон Далбар Хотун сурунаал чэпчэтиилээх сурутуута бу аҕыйах уон эрэ хонукка барыаҕа, онон бу түгэни мүччү тутуман сурутун диэн ыҥырабын. Эн туран бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри.